Ti guiichi ni bicaa Irma Pineda. Ti guiichi náꞌ zindaní beela nga yuubaꞌ. Nuaaꞌ guxhaleꞌ guidubi naca guiriladeꞌ ti gusaana ni cheríꞌ. Xaꞌnaꞌ yú diꞌ, yú ni rudiixi dxaa guisu ra gaꞌchiꞌ xquipeꞌ, layú ni naa zedoo xquendanabaneꞌ, layú ni cubayudoo yanneꞌ, ti guibiguetaꞌ ne guiéꞌ cuaqueꞌ lu mexabidóꞌ, ne chiniáꞌ ra xpáꞌ ca gueꞌtuꞌ stinneꞌ. Xhisi, ti guiichi, ndabi dxiichi ndaní beela nga yuubaꞌ, ziniáꞌ laa ne ca guinaa. Una espina. Irma Pineda. Una espina adentro de la carne es el dolor. Quiero abrir mi piel entera para dejarlo aquí, debajo de esta tierra, la misma que abriga la olla de barro, casa de mi ombligo, la tierra que sostiene el cordel de mi vida, la que habrá de jalar mis riendas para volver con flores y poner en la mesa de los santos y llevar a las tumbas de mis muertos. Pero una espina bien metida adentro de la carne es el dolor. Partiré con él aunque me pese.